Жазда адамдардың басым көпшілігі көлде, өзенде, тоғанда шомыла. Судың деңгейіне қарамастан судағы қауіпсіздік ережелерін сақтау керек. Тыйым салынған жерлерде шомылмаңыз. Белгісіз тереңдікке секіруге болмайды. Қоршау белгілері мен бұйылардан тысқары аумаққа шықпаңыз. Мас күйде суға түсуге болмайды. Моторлы қайықтар мен катерлерге жақын жерде жүзуге болмайды. Балаларды қараусыз қалдырмаңыз. Естеріңізде сақтаңыздар. Су айдындарында қауіпсіздік шараларын сақтамау қайғылы жағдайға ұшыратуы мүмкін.